Cymru, byd gwaith heddiw ac yn y dyfodol. Fideo gan Gyrfa Cymru. Mae'r byd gwaith yn newid. Mae technoleg newydd, y symud tuag at economi fwy gwyrdd, a newidiadau i'r ffordd rydyn ni'n gweithio, yn ailunio swyddi y mae pobl yn ei gwneud, a swyddi dyfodol. Efallai eich bod yn hoffi gweithio gyda'ch dwylo neu'ch pen, mae yna lwybrau gyrfa i gyd fynd â phob diddordeb a set sgiliau yng Nghymru. Mae Cymru yn gartref i bron 3.2 miliwn o bobl, gyda thua 1.5 miliwn eisoes mewn gwaith. Ond wrth i'r byd gwaith datblygu, mae un cwestiwn mawr yn parhau i godi. Pa swyddi fydd mewn galw yn y dyfodol? Swyddi allweddol yng Nghymru. Bydd wastad angen rhai swyddi. Dyma'r swyddi sy'n cadw'r olwyn i droi. Dros y blynyddoedd nesaf, bydd angen mwy o nyrsys a gweithwyr gofal ar Gymru yn y sector iechyd a gofal cymdeithasol. Mwy o drydanyddion, plymwyr, peirianyddon a weldwyr yn y sector adeiladau, a mwy o athrawon sy'n helpu pobl ifanc i feithrin y sgiliau y bydd eu hangen arnyn nhw ar gyfer eu dyfodol. Yr agenda werth. Newid mawr arall sy'n llunio dyfodol gwaith yw'r symudiad tuag at economi fwy gwyrdd. Mae Cymru eisoes yn gweithio tuag at allyriadau zero net erbyn 2050, ac mae hyn yn creu miloedd o swyddi arbenigol yn y sector yn ei glân. O weithio fel technegyddion terbynau gwynt ar y tir ac ar y môr, i osod systemau gwresogi carbon isel, fel peirianyddion pympiau gres, a helpu i adeiladu dyfodol trafnidiaeth fel mercanig cerbydau trydan. Mae'r rolau hyn yn dod yn rhan fwy o fywyd pob dydd. Yn gynyddol, mae pob swydd yn dod yn swydd werth. Mae sgiliau gwyrdd yn dod yn rhywbeth y mae cyflogwyr yn ei ddisgol pa bynnag lwybr gyrfa rydych chi'n ei ddewis. Sgiliau ar gyfer y dyfodol. Wrth i swyddi newid, mae'r sgiliau y mae cyflogwyr yn chwilio amdanyn nhw yn newid hefyd. Mae cyflogwyr yn chwilio am sgiliau trosglyddadwy, y math y gallwch chi defnyddio mewn llawer o wahanol rolau. Mae sgiliau fel datrys problemau, cyfarthrebu, creadigrwydd ac addasrwydd yn dod yn fwy gwerthfawr wrth i waith barhau i newid. Wrth i dechnoleg datblygu'n gyflym a dod yn ganolog i rhan fwy o ddiwydiannau, mae llythrennedd digidol cryf a sgiliau TGych yn dod yn hanfodol ar gyfer bron pob swydd, nawr ac yn y dyfodol. Gall sgiliau Cymraeg hefyd fod yn fantais go iawn. Mae gallu siarad, darllen neu ysgrifennu yn y Gymraeg, yn aml yn cael ei groesawu gan gyflogwyr ledled Cymru, yn enwedig mewn rolau gyda'r cyhoedd. Mwy na chyflog yn unig. Wrth gwrs, mae cyflog yn bwysig. Yng Nghymru, mae cyflog llawn amser cyfartalog bron yn 36,000 o bunnoedd. Ond i lawr y bobl, mae swydd da yn golygu mwy na chyflog yn unig. Mae gweithio hyblyg neu hybrid, a chydbwysedd iach rhwng bywyd a gwaith, yn ogystal â chyfleoedd i symud ymlaen, a gwerthoedd moesegol a gwyrth cryf yn dod yr un mor bwysig. Felly, ble ydych chi'n gweld eich hun yn y dyfodol? Mae'r byd gwaith yng Nghymru yn newid, ac mae'n cyfleoedd newydd cyffroes ar gael. Meddyliwch am y dyfodol, meddyliwch am Gymru. Dysgwch sut allwch chi dechrau yn gyrfacymru.lliw.cymru. Roedd yr holl wybodaeth yn gywir ar adeg ei chreu ym mis Mawrth 2026.